ꞌChọ ꞌtếng ꞌcháo ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng, ꞌmới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng pom căn ꞌlim chương trình truyền hình ꞌkhăm ꞌTáy khong Đài Truyền hình Việt Nam. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, kin dú sú vùng pom ꞌpú Trường Sơn Tây Nguyên, ꞌpo ꞌme ꞌchu chaư ꞌcốn ꞌpan ꞌna ꞌcọ ꞌteng ꞌhướn đa dảo kéng ꞌcựt pin ꞌpứng ꞌnén văn hóa té hưng, ꞌcựt pin ꞌpứng ꞌcốn pom cắp ꞌpứng ꞌnén văn hóa dêng dú vùng sông cao nguyên. Kéng ꞌpứng hỏng văn hóa ꞌnặn ꞌcọ đảy pay chứ ꞌhọt tảu khay ꞌnị ꞌlống cai ꞌpứng ngôi làng ꞌngớn ꞌláng khong ꞌpo ꞌme chaư ꞌcốn ꞌpan ꞌna. ꞌMí pông kin đảy dú té ꞌchạu. ꞌPứng bản ꞌná ên ꞌhan pom cắp vùng đin đét. Dú ꞌnị phủ ꞌcốn ꞌnhắng pay chứ đảy ꞌpứng ꞌlống kin dú dêng. Tây Nguyên té ꞌchạu té đai lỏ bón kin dú khong lai chaư ꞌcốn. Lăng ꞌnị, dú ꞌnị lỏ bón ꞌtặp hôm khong lai ꞌpo ꞌme chaư ꞌcốn ứn khảu ꞌmá. Lai hỏng văn hóa ꞌcọ ꞌchọ tét ꞌpan. Hák ꞌva chaư ꞌcốn ꞌpan ꞌna ꞌnhắng pay chứ đảy ꞌpứng chaư ꞌcốn dú ꞌnị hưng pi. Dú Tây Nguyên ꞌcốn ꞌpan ꞌna ꞌtặp hôm ꞌphớn lai dú song tỉnh Kon Tum kéng Gia Lai. ꞌCốn ꞌpan ꞌna kin dú cuông ꞌpứng lăng ꞌhướn dêng. ꞌHướn rông lỏ ꞌnưng cuông ꞌpứng khu ꞌvén ꞌseng hún khong lăng. ꞌHướn rông cang nháư lông ꞌnhắng vao khửn lỏ bản ꞌná ꞌmự ꞌhướng ꞌhăng ꞌmí. ꞌMí song ꞌtáng ꞌhướn rông, ꞌhướn rông sung kéng khé lỏ ꞌhướn rông khong phủ ꞌchái, ꞌhướn rông tắm lỏ ꞌhướn rông khong phủ ꞌnhính. Cuông lăng Mả Pe lỏ ꞌhướn rông nháư lông ꞌto quảng. Vao khửn ꞌpứng ꞌlung Mả Pe, ꞌhướn khửn phả. ꞌPưa pom cắp ꞌpứng khắc nghiên ꞌnặn, ꞌhướn rông lỏ bón ꞌtặp hôm khong ꞌtếng mết ꞌcốn dân cuông lăng ꞌmọi ꞌchớ ꞌmí ꞌpứng ꞌnăng ꞌphê cuông pông kin đảy dú. ꞌMự chảu ꞌmá ꞌhọt lăng, ꞌpo ꞌme ꞌcọ ꞌchọ phép ꞌcốn dân khảu ꞌhướn rông cớn lăng ꞌnặn chắng khảu ꞌhướn khong ꞌcốn dân cuông lăng tỏn tiếp. Dú chăm lăng ꞌhướn rông ꞌcốn ꞌpan ꞌna kin dú cuông ꞌpứng lăng ꞌhướn hẳn. Cơn ꞌnị ꞌchớ ꞌchế đố ꞌchua ꞌhướn lai bản ꞌcốn pom kin dú, ꞌcốn dân ꞌpan ꞌna ꞌlớng kin dú cuông lăng ꞌhướn ꞌhi hăng hỏi thớ. Hák ꞌva khay ꞌnị lăng ꞌhướn hẳn cón tin ꞌhướn ꞌsướng ꞌnặn ꞌmí lai lăng ꞌhướn ꞌnọi. Dú phung lỏ ꞌmí thể lỏ ꞌmí ꞌhướn dú ỏm ꞌlóm ꞌhướn rông. Lăng khong chaư ꞌcốn ꞌpan ꞌna ꞌlớng dú chăm ꞌme ꞌnặm kéng hỏng kinh tế hák kin hák ꞌdệt. Lăng ꞌchêng khong ꞌmự khỏi ꞌcọ ꞌmí ꞌnặm đin bón dú ỏm ꞌlóm. Cuông lăng ꞌmí ꞌme ꞌnặm, au ꞌnặm ꞌmá sinh hoạt kin dú. Lăng ꞌchêng lỏ lăng ꞌpan ꞌna ꞌvén ꞌseng dú Gia Lai. ꞌLung Đinh Chay lỏ ꞌcốn thảu ké khong lăng ꞌchêng ꞌlớng ꞌchớ pay hăm mảy ꞌsáng vay ꞌmá ꞌdệt ꞌpứng tảng ꞌchương. ꞌChớ vang ꞌvế ăn ꞌnị lỏ ꞌnăng ꞌvế chính khong ꞌpứng ꞌcốn bản ꞌna. ꞌCọ ꞌnị pảu pú khong ꞌpứng ꞌcốn ꞌnị ꞌlưng ꞌdọi ꞌchang ꞌnghé ꞌnị, ꞌpưa hák ꞌdệt ók ꞌpứng tang ꞌchương pắt hạp ꞌchương pá. ꞌNhắng khay ꞌnị pảu kin đảy sú ꞌpứng inh khảu ꞌvế ꞌdệt dơn pú bông. Hăng ꞌmự ꞌpo ꞌme ꞌchí khửn ꞌhay ꞌcọ cắp ꞌvế lỏ ꞌcọ pú chính khong ꞌcốn bản ꞌna sú phung cao nguyên ꞌnị. Dú lăng ꞌchương cắp ꞌvế đang ꞌmô chắp ꞌmá, ꞌpứng ꞌchua ꞌhướn dân ꞌsướng ꞌchua ꞌhướn ơi Đinh Thị Hà ꞌlứng ꞌchớ khửn ꞌhay cắp ꞌvế ꞌlắm đu chẻng thí cuông ꞌnhám ꞌnị. Mùa này thì mình chăm sóc để giữ cây để tưới lại. ꞌMự ꞌnị ꞌháu ꞌcọ ꞌlắm đu pay chứ ꞌháy phớn ꞌnặm. Dú huyện Kbang, tỉnh Gia Lai, lai ꞌcốn đang phúc phòn cuông ꞌnhám hếp thu ꞌháy ꞌná. Cuông ꞌchớ ꞌnặn, ꞌpứng ꞌcốn thảu ké bản ꞌna ꞌcọ dú ꞌhướn hếp thu phải. Thảu An Non ꞌcọ ꞌnọ 90 pi tuổi, hák ꞌva ꞌnăng ꞌvến ꞌnị ꞌlứng ꞌdệt pé ꞌsướng ꞌlống ꞌquén khới. Kéng phải đảy au ꞌmá ꞌcọ đảy ꞌnăm ꞌdệt ꞌtoi ꞌlung dinh. Ăn ꞌnị lỏ ꞌlung ꞌchớ ꞌcốn bản ꞌna té ꞌcháo ꞌdệt phải hák ꞌdệt ók ꞌpứng tháo sông sở khong chảu. Khay ꞌnị, phủ ꞌnhính bản ꞌna ꞌnhắng pay chứ đảy ꞌvế nhỏm phải. Màu nhuộm trên bộ váy thì ngày xưa chúng tôi toàn lấy Màu nhỏm phải ꞌmưa chảu ꞌmưa khỏi ꞌcọ đảy au té bột té pớ cỏm mảy tăm ꞌmun vảy cứt pin ꞌmáu. ꞌSướng ꞌnặn chắng nhỏm phải. Ăn ꞌnị lỏ câu lạc bộ ꞌdệt phải tăm hú khong lăng ꞌchương. ꞌPứng phủ ꞌnhính ꞌchí păn péng căn ꞌlung ꞌnăm ꞌdệt ꞌpứng tháo sông sở ꞌngớn lăng. ꞌPứng ꞌnọng ꞌnọi ꞌcọ ꞌmí thể ép té ꞌnghé ꞌnị té ꞌcháo. Vảy pay chứ ꞌpứng ꞌnén văn hóa ꞌngớn lăng tó cắp pông kin đảy sú máư khay ꞌnị. Hák ꞌva ăn ꞌnị lỏ ꞌlung vảy hảư ꞌpứng lăng bản ꞌna pay chứ ꞌpứng ꞌnén văn hóa khong chảu. Nhất lo cuông ꞌpứng tháo sông sở té hưng ꞌpo ꞌme ꞌlứng ꞌchọ chắp ꞌnăm ꞌtoi. ꞌMáu kheo khong ꞌchăm kéng ꞌmáu đăm lỏ ꞌmáu chính, ꞌmáu đón vảy ꞌdệt ꞌpứng hún thôi. Té ꞌcháo té đảy pảu pú ꞌchiến vảy hảư ꞌsướng ꞌnặn lỏ ꞌnghé ꞌngớn lăng. Lỏ ꞌpứng ꞌcốn ꞌdọi ꞌchang vé hún khong ꞌpứng ꞌcốn bản ꞌna, họa sĩ Phùng Sơn ꞌcọ ꞌmí lai nghiên cứu cuông ꞌpứng tháo sông sở khong ꞌpo ꞌme. Cái màu đen đó, lúc mà mặc những cái váy màu đen thì nó hình như nó đẩy ꞌMáu đăm ꞌchớ ꞌnung ꞌpo ꞌme ꞌmí thể hiện ăn ꞌnặn ꞌdệt hảư ꞌchớ ꞌcốn bản ꞌna cuông pông kin đảy sú sai chăm cắp nẳng đin ꞌpá pú ꞌmáu kheo khong pá. Nẳng đin bón sú lỏ pé ꞌsướng ꞌlung ꞌhẹng pỏm cắp ꞌchớ ꞌcốn bản ꞌna té pông kin đảy sú. ꞌSướng ꞌnặn lai hún dú ꞌpứng tháo sông sở ꞌcọ đảy ꞌmí ók té nẳng đin bón sú. Như tấm này này, gọi là rau dớn. Té pên phải ꞌnị lỏ khé lỏ phắc cút, phắc cút dú cuông pá, bó ꞌcọ chăn ngắm. Săng ꞌnặn ꞌmự khỏi ꞌcọ ꞌdệt hún khong bó ꞌnị. ꞌNọn ꞌnặn ꞌpứng kin đảy sú khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌpán ꞌna ꞌcọ au khảu cuông ꞌpứng hún kéng ꞌlống kin sú. ꞌPo ꞌme ꞌcọ ꞌvạu khửn ꞌpứng hung khảu ꞌlẹo ꞌpứng kin đảy sú ꞌdệt sơn, kéng ꞌvạu khửn ꞌpứng pỏm pu, ăn ꞌnị ꞌlẹo ꞌpứng ỏm lảu, kéng cứt pin ꞌpứng khu sú khen sở khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌpán ꞌna. ꞌPo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌpán ꞌna ꞌcọ cứt pin ꞌnén văn hóa hưng pi dú Trường Sơn Tây Nguyên. ꞌPứng ꞌlống ꞌhịt khong ꞌpo ꞌme ꞌcọ cứt pin ꞌphớn ꞌnưng khong ꞌpá pú Tây Nguyên, lỏ chảu khong ꞌpứng ꞌmau văn hóa ꞌdệt dú phung cao nguyên.